Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Sally Francisco Seller and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Jose Pepe Ison, Chris and Rona Gomez and family. Kapasalamatan na naman king aldo nang kebaitan Maria Alexin Paras. Special intention, Maylin Enriquez, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ditz and Nita David and family, Ning Torres, Gemma Lumba, Engineer Jesus Punsalan, at Mayor Teddy Tumang. Para king malalagwang kapaldanan da ri Rolly David, Brother Pat Ahos, Belia Trinidad, Ranilo Deirit, Rosel Montemayor, Michael Alfaro, Mark Antonio, Bianca Marie Santiago, Espiridion Kayanan, Eliza Reintulio, Michael Alfaro, at Joy Manalo. Megan Centeno, Felipe at Corazon Fajardo, Mark D. Kleiner Bayani, at Elmi Ronquillo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Imelda, Domingo Junior, Ofelia, at ding maldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. Mayap a abak kekayu ngan pu. Ating mikakapatad, bakanta bebe tayang matampang a pagmasusyan iting banal a Eukaristia, aminan tala pa at pagsisian ding kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang manakit king sablang daraptan na ning tau, Ginu, pakalulu. Ikang mitmung kabiasnan manaya king oras ning pamamupul, Kristo, pakalulu. Ikang mibabatang mamantabe karing mayap at karing marok, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing Anak mu, pengaku na ing akayabe re ding sablang mititipun king lagyu na. Ipaintulud mung mikakamalayan kami king pangatyu na busal mi, at katmuan mu ke sana king kayang grasya, pakalulu at kapayapan. Ban kanita malyari kaming mibie-bie king katutuan at lugud. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru nang Propeta Jeremias. Tinubud na ku ning Ginu king pasbul dalan ning templo, nung nu la lulub ding memalen nang Juda ban samba. Sinabi na kanaku, king talakad ku karin at iyag ku karela itang pasabi na ning Ginung mayupaya, ing Dios ning Israel. Yapin iti, alilan yu ing paralanan ning pamibie-bie yu, at ding bage pamanyaptan yu, ban ipaintulut ku ing pamanatili yung manuknangan keti. Tuknang na kayung manalig kareting amanung mapaglinlang. Panatag kami bili keti. Iti ya ing templo ning Ginu. Iti ya ing templo ning Ginu. Iti ya ing templo ning Ginu. Alilan yu ing paralan ning pamibie-bie yu, at ding bage pamanyaptan yu. Pareu sa ing lawe yu king metung at metung. Tuknangan yu na ing pamagsamantala karing dayuan, ulila at babaing mebalu. Tuknangan yu na ing pamakamate karing alang kasalanan a memalen na ning bansang iti. Tuknang na kayung sasambang aliwang dios-diosan, uling iti ya ing makasira kekayu. Nung magbayu kayu, ipaintulut ku kanita ing pamanatili yung manuknangan keting bansang pigkalub ku karing kekayung pipumpunan, bilang pibandian yu kapilan man. Lawan yu, binili yu ing kekayung kapanaligan karing amanung mapaglinlang. Manako kayu, makamate kaparang tau, makipangalugud, susumpa kayung kalaraman, midadaun kayung sakripisyu kang Baal, at sasamba kayung aliwang dios-diosan a e yu balu. Daraptan yu ita, reting bage a kasaman ku, at kaybat lalapit kayu at tatalakad king arapan ku, king kakung sariling templo, at ngayu, ligtas kami keti, bala yu galang, salikutan ya ing templo ku para karing mapanako, akakit ku ing pamanyaptan yu. Ing amanu ning Ginu. Pakamalan ke ing templo mu, O Ginung mayupayang tutu. Sabik ya at mau, o Ginu, ing kekang talasuyu, a miras king lub ning bale mu. Daralit yang matula ing mabilug kung pangatau para king Dios a mabie. Agyang ding denas king bale mu atin lang sale, at ing sibad atin yang bale. Malutub na daragula lele ning kekang altar, o Ginung mayupayang tutu, o Ari ku at Dios ku. Kapalad da retang king bale mu manuknangan, keka daralit lang kapurian a alang kawakasan. Kapalad da retang manalig king kekang sikanan, kabang susulung la lalu lang sisikan. Ing metung a aldo king lub ning templo mu, maigit keng pakamalan kesa king libung aldo nukarin pa man. Mas buri ku ing maging magbante kung pasbul king templo mu, kesa king manuknangan ku karing palasyu ra ding marawak a tau. Aleluya, aleluya, aleluya. Aku ing dalan, ing katutuan at ing bie, ngana ning Ginu. Alang malyaring miras king Ibpa nung e mu king kapamilatan ku. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Senitan ya namang Jesus karing tau ing metung pang talimhaga. Ing kayarian na ning Dios, kawangis ne ning metung a taung sinalbag mayap a bini king kayang Menasik linapit la kaya at ngara, "E pu wari mayap a bining sinalbag yu, Ginu? Makananung mika samut dikut a marawak?" Metung kung kasalang. Kitang da ring kayang alipan, "Buri yu pung putputan mi ing dikut?" "Ali yu," nganang mekibat. "Magkang king pamamutput yu pati trigu tuki. Paburen yung parehung tumubu angga king panaun na ning pamamalut. Potang oras nang palutan, sabian ku karing talapalut, tipunan yung mumuna ing dikut, at saka yu aptasan at dulukan. At tipunan yu king kanakung kamalig ing trigu." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Dito po sa mundo, kung minsan hinahati natin bahagi, no? Yung masasama, masasama dito, masasama, yung mabubuti, no? Kayo po, saan kayo nakapanig? At saan kayo kabilang? Sa masama o sa mabuti? No? Pag hindi ka nakakulong, mabuti ka. Kung nakakulong ka diyan sa mga preso, masama ka. Ganun nga ba talaga? Ganun nga po ba talaga? Pag nakulong, eh, masama na sila. Pag hindi ka nakulong, ikaw ang mabuti. Sa panahon pong ito kasi, kung minsan mas lumalala yung mga krimen. Kung minsan mas nakakapangilabot ang nagagawang masama ng tao. Kaya kung minsan nakakapag-comment tayo, "Napakasama na ng tao ngayon. Napakasama na ng tao ngayon." Pero kung tutuusin po, hindi naman masama ang tao, kundi nakagawa lang ng masama yung tao. Kasi kung titignan mo, yung nakagawa ng masamang yun, nagnakaw, napakabait naman sa mga magulang niya, napakabuti naman niya sa mga kapatid niya. Kaya kung minsan po, pag mayroong mga nababalitang pinatay ang isang mga ganyan na komo drug addict, drug pusher, pinaghinalaang drug pusher, drug addict, ang maririnig mo sa mga magulang, eh, "Ba't ginanyan ang anak ko? Napakabait pa naman." Na, pero sa mata ng ibang mga tao, yung taong pinatay ay napakasama. Na, sa mata ng mga magulang, mga kaibigan, napakabait. So, alin ba yung totoo? Alin ba yung tama? Siya'y masama ayon sa ibang mga tao o siya'y mabuti? Siguro, ang solusyon lang diyan, eh, wala namang tahasang masamang tao at wala namang tahasang mabuti. Lahat ay kombinasyon. Mga taong nakagawa ng mabuti, pero nakagawa ring masama. Mga taong nakagawa ng masama, pero nakagawa rin naman ng mabuti. Mix, mix tayo bilang mga tao. Kaya ito pong ating ebanghelyo ngayon, yung talinghaga ukol sa masamang damo, hindi naman ito parang pinaghati ng Diyos ang mundo, yung mga masasamang damo at saka yung trigo. So, siyempre, pag tayong tatanungin, siyempre kabilang tayo sa trigo. Ayaw natin ng masamang damo. Pero sa totoo, hindi naman ganun eh. Itong ebanghelyong ito, eh, ukol sa nangyayari sa ating kalooban. Tayo ang plantasyon. Ang puso natin ang lupa. At diyan sa lupang yan, sabay tumutubo ang masama at ang mabuti. Sa atin, yan naman po ang karanasan natin eh. Dito sa ating kalooban, magkahalo ang nangyayari sa ating kalooban. Yung kabutihan at yung kasamaan. Naikwento ko na po minsan, no? Nakwento ko rin sa mga ibang homilies, no? Yung isang tatay na pinapangaralan niya yung kanyang anak. Ito po'y isang old fable ba yun? Ay, story ng mga magulang na Hudyo na kinikwento sa kanilang mga anak. No, yun. So, yung tatay, kinikwento niya, "Alam mo, anak," sabi niya, "sa kalooban natin, sa puso natin, ay may dalawang mabangis na hayop. Yung isa, mabangis na masama, pero yung isa, mabangis na mabait. Yan ay naglalaban sa ating kalooban. Yung isang mabangis na hayop na mabuti at yung mabangis na hayop na masama." Tanong ng bata sa kanyang tatay, "So, meron pong, sabihin nating isang mabuting asong mabangis na hayop o asong gubat, yung isa masama." "Eh, tatay," sabi ng bata, tanong sa kanyang tatay, "Sino pong nananalo sa dalawang mabangis na hayop? Yung mabuti o yung masama?" At ang sagot po ng tatay, eh, sa kanyang anak, "Anak, depende kung saan at sino ang inaalagaan natin. At sa'yo, ganyan. Sa kalooban mo, naglalaban ang dalawang asong gubat, isang masama, isang mabuti. Kung sinong gusto mong papanalunin, yan ang iyong alagaan." At sa atin po, sino bang nagwawagi sa dalawang asong gubat naglalaban sa ating puso. Yung masamang asong gubat o yung mabuting asong gubat? At ganun din po yung sagot. Depende kung alin sa dalawa ang inaalagaan natin. Kung aalagaan natin ang masama, masama ang susulong, ang lalaki, ang mangingibabaw. Pero kung yung mabuti ang ating alagaan, siya ang ating pakakainin, yan ang mananaig, yan ang mangingibabaw. Kaya sa atin pong buhay, eto tayo, naglalaban ang mabuti at ang masama. Nasa ating palad kung alin dito ang ating pangangalagaan at ang ating aarugain. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa ating mga kahilingan, tayong lahat na pinapaalalahanan ng Panginoon ukol sa magkahalong tumutubo sa ating puso ang kasamaan at ang kabutihan. Sa bawat panalangin, sabihin natin, "Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami." Para karing sablang Kristiano, makinabang la ngan sa king sakramento ning pamagpenitensya, ba lang agad makapagkasundu king Dios at karing aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang obispo at pari, kambe ning apostol a kayapan lub, parati la sanang makasadyang lumingap karing manintun pamakikasundu, ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang mangailangan, atuklasan de sa i Kristo, karing magmasabal karela, king espiritu ning lugud, pamikakapatad, ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang ngang makatipun keti, manakit ta sanang tula king pamipatutu kang Kristo, kapamilatan ning pamanyapat tang mayap karing aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, lipat ning kekaming kainan, ipaintulut mung apasiaslag mi ing lugud mu king yatu, kapamilatan ning pamakiapus mi keka. Ing bukud ming kapagnasan, ya ing luguran da ka, at ing para ming tau, antimo nung makananu mu keng liguran. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Nanu nga daun ku pa keka, O Ginung kanakung Dios, king sablang kayap at lugud, pepakit mu kanaku. Nanu nga daun ku pa keka, O Ginung kanakung Dios, uling sabla keka na ngan, keka ngan lelangan. Pusu't kaladua daun ku, ating sablang mal kanaku, balang aldo miyabie kaku, balang pusung mal kanaku. King milabas pasalamat ku, king sablang datang pa amen, bie ku metung ya sa dangwa, king kaburian mu. Nanu nga daun ku pa keka, O Ginung kanakung Dios, king sablang kayap at lugud, pepakit mu kanaku. Nanu nga daun ku pa keka, O Ginung kanakung Dios, uling sabla keka ngan, keka ngan lelangan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, kekatamung saplala at mabilug nang Santa Iglesia. O Dios, Ibpa mi, balikdan mung mitmung lugud deting ain ning kekang balayan, sapan mu keng makatalastas king mayap at marok arapan mu, at mipasiag kaniti king mitmung katapatan karing kapatad mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu, iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ya ing kekang amanu, a king kapamilatan lelangan ming meto yatu. Ya ing talapangabus a tinubud mu ban ikabus na kami. Inya sa at kapamilatan ning Espiritu Santo, mikatawan yang tau, at mibait king Birhen Maria. Tiparan na ing banal mung kaburian, ban italakad ne ing metung a banal a balayan para keka. Inagpan no ring gamat na king krus, ban sintangan ne ing kamatayan, at ibulalag na ing pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Hosana king kakatas-katasan, ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi iti ape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasiag, angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagmumay ing pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, samban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Anting mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan, kapayapan kekayu ngan pu. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung kimbirana kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ing amanu mu. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Even the lowly sparrow finds a home for her brood, and the swallow a nest for herself, where she may lay her young. In your altars, my King and my God. How by springs and by rain, when dryness dawns and scaths. Behold my shield, my King, and my God. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata, king panaun ning masipit a kagutgutan king West Philippine Sea. Aduan tamu ing grasya ning Dios king kapamilatan ning panalangin ning Birhen de los Remedios, ban kambilan at ipamingwa ne ing laban tamu. Nga tamung manalangin, itamu ngan pu. O Ginung Dios a lubus mayupaya, miglalang king banua at yatu, king biga at karing dayat malat. Maganaka mu kaming balikdan, ikaming anak mu, kareting isla ning Pilipinas a tuknangan mi. A ngeni mibabalud king kagutgutan, dikil king dayat malat ning Pilipinas, bandang albugan. Manalangin kami keka para king kapayapan, kanitang dake ring isla at danuman mi. Manalangin kami ban ding pamiyamanu, dikil kaniti, mipakibatan la king kapamilatan ning hustisya at kagalangan karing karapatan ding tau. Manalangin kami king ala sanang kasiran a magawa karing kekaming lelangan mu, king dayat malat mi, asan, corals, at karing kakarinan da. Manalangin kami para karing kapara ming Pilipinu a magbante karing isla at dayat malat mi. Ilisya mu la karing natural at gawan taung sakuna. Malugud a Dios, ika ing makapagmulalang miglalang kekami, ika ing maganakang babie kekami karing mangayap a bage. Itubud me ing kekang Banal a Espiritu ning kabiasnan at pamanalastas karing pamuntuk mi, ban masampat deng ari nang lunas iting krisis, kambe ning tetagan at king iting diwa ning pamiadwanan amanu. Saupan mu kami ngan manatiling tapat karing amanu mu, at mapamintung pane king kaburian mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lalam na pu ning kekang kayampunan, magsakdal keng magkanlung keka, O banal a Indu ning Dios, e mu sana pisasawili ing aklis mi keka karing pamangailangan mi, nune pa naman ikabus mu kami karing sablang peligru, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon y Caridad. Birhen de los Remedios, patulunan mi. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, mananu sanang deting banal a regalung tinggap mi, pagkaluban da kaming sikanan tupad king kekang kaburian, at gawan da keng masigasig a saksi ning kekang katutuan, karing sablang bie a atatagkil mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu, at bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Meyari ning kapagmasusyan tamu, meta ngeni, luguran at suyuan ing Dios, ding kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat.